طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бир башлап сизин къутлама сюемен шу гелген сыйлы ай булан, берекетли ай булан, Рамазан ай булан. Гертиден де бу бек уллу сыйлы айдыр. Ва Аллагьу Таалагъа гьар бир макътав болсун бизин бу айгъа етишдирген. Ва Аллагьу Таала бизге гюч берсин оьзю рази болагъан кюйде шу айны да оьтгермеге де. Ва мен бугюн айтма сюемен шу айны сыйлылыкъларын гьакъындан. Биринчи сыйлылыгъы: Аллагьу Таала бу айны ичине йиберген Къуранны. Аллагь Къуранда оьзю айта: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Муну маънасы, Аллагьу Таала айта, Рамазан айны ичинде оьзю Къуран йиберилген. Ва оьзю Къуран не затдыр? Адамлагъа гьакъ ёлну баян этеген Къурандыр оьзю. Гьакъны ялгъандан айырагъан Къурандыр. Ва башгъа аятда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر, деп айта. Шу Къуранны мен йибергенмен, деп айта, Къадр гече. Ай, шу Рамазан айны ичинде Къадр гече Аллагьу Таала айта, мен шу Къуранны йибергенмен, деп айта. Бу биринчи сыйлылыгъы муну. Экинчи сыйлылыгъы бу Рамазан айны: Аллагьу Таала бу айны ичине борч этген ораза тутмагъа. А ораза не затдыр? Беш де ислам динни рукнусундан бир рукнусудур. Ай, бу ай болуп тюгюл эсе, дагъы айны ичинде ораза тутмагъа борч тюгюлдюр. А бу Рамазан айда Аллагьу Таала борч этген ораза тутмагъа. А сав йылны узагъына Рамазан айдан сонг къалгъан гюнлер тутмагъа суннат бола, яда ким Рамазан айда тутмагъанлар буса, тёлейдир. Уьчюнчю сыйлылыгъы бу айны: Аллагьу Таала гюнагьларындан гечедир. Сав йылны узагъына этген гюнагьланы Аллагьу Таала гечедир бу Рамазан айны, Рамазан ай булан. Адам сав йылны узагъына уллу гюнагьлардан сакъланса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. رواه مسلم. Беш де намаз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ва бир жума намаз бирев жума намаз болгъанчагъы, ва бир Рамазан айдан бирев Рамазан ай болгъанчагъы этилеген гюнагьланы чайындырадыр бу ишлер. Ай, намаз этмек булан Аллагьу Таала гюнагьларын гече оьзюню къулун. Бир жума намаз къылып, бирев жума намаз къылгъанда, шу жуманы ичинде этген гюнагьланы Аллагьу Таала чаядыр шу жума намаз булан. Ва бир Рамазан ай бирев Рамазан ай болгъанча сав йылны узагъына инсан этген гюнагьланы шу Рамазан ай оьтгермек булан Аллагьу Таала гюнагьланы гечедир, къарагъыз. Инсан уллу гюнагьлардан сакъланса. Ай, гиччи гюнагьлар гечиледир бу бары да намаз булан, жума намаз булан, Рамазан ай булан гиччи гюнагьлар гечиле. Амма тек уллу гюнагьлар инсан этген буса, гьар уллу гюнагьгъа айрыча тавба этме герек гьар адам. Ва дагъы бу айны сыйлылыгъы: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار, деп айта. Бу ай, муну башы, деп айта, ай, биринчи 10 гюню Аллагьны рагьмусудур. Ортасы, деп айта, экинчи 10 гюню, деп айта, гюнагьлардан чайылмакъ, деп айта. Ва ахырынчы 10 гюню, деп айта, ахыры бу айны жагьаннемден азат этилинедир, деп айта инсанлар. Къарагъыз, нечакъы уллу сыйлылыкъны бу айда биз къазанып болабыз, Аллагьны рагьмусун болабыз къазанып, гюнагьлардан чайынып болабыз, тазаланып болабыз ва жагьаннемден сакъланып болабыз, къарагъыз. Бу айны биз герекли кюйде, тийишли кюйде юрютсек. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: سيد الشهور رمضان, деп айтгъан. Бары да айланы пачасы, деп айтгъан, уллусу, деп айтгъан, Рамазан айдыр. Ай, лап да сыйлы ай Рамазан айдыр, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. Ва башгъа гьадисде айтгъан: يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك, деп айтгъан. «Гьей инсанлар, сизге гелген уллу ай, берекетли ай», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай хутба булан чыкъгъан болгъан асгьабаланы алдына. Ай, гертиден де бу бек берекетли, бек сыйлы уллу айдыр, аявлу мени дин къардашларым. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны: Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматына берген беш затны, алдагъы умматлагъа, алдагъы пайхаммарлагъа бермеген затны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «أعطيت أمتي خمس خصال في رمضان ما لم تعطها أمة قبلهم». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Мени умматыма Аллагьу Таала бу Рамазан айда беш сыйлылыкъ берген ва менден алдагъы пайхаммарлагъа, умматлагъа берилмеген», — деп айта. Биринчиси не затдыр? «خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийис, деп айта, шо Аллагьны алдына аривдюр шо мискден де. Мискден де шо ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийис шо арив, деп айта, Аллагьу Таалагъа. Неге тюгюл эсе, адам шу исси вакъти ашын да къоя, сувну да къоя, гюнагь ишден де сакъланма къарай, ибадатда да къаст этме къарай. Ай, шо саялы шондан ийис яман гелемисе де, шо ийис Аллагьны алдына шо аривдюр мискден эсе. Къарагъыз. Экинчиси: «وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا». Аллагьу Тааланы малайиклери сав ай шу ораза тутагъан адамлагъа: «Я Аллагь, сен буланы гюнагьлардан геч», — деп айтып, оразасын ачгъанчагъа тилейдир. Къарагъыз, малайиклер тилей, оразасын ачгъанчагъа, сав гюн эртенден тутуп ахшам болгъанча: «Я Аллагь, сен бу ораза тутгъан адамланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматын гюнагьлардан геч», — деп малайиклер тилей. Уьчюнчюсю сыйлылыгъы: «ويزين الله عز وجل كل يوم جنته ثم يقول: يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويسيروا إليك». Аллагьу Таала бу айны ичинде женнетни безендиредир. Ай, лап да яхшы суратгъа гелтиредир оьзюню женнетин. Ва женнетге багъып айта: «Ай, ювукъ болгъандыр заман мени магъа мутиъ болгъан къулларым бу айны ичинден гёчмеге, бу дюньяны къоюп, сагъа гёчмеге ювукъ болгъандыр», — деп айтып айтадыр женнетге. Ай, бу айда адам гечинсе, шо женнет шону лап да яхшы кюйде къаршылайгъан кюйде, шо саялы женнетни лап да арив кюйде безендире Аллагьу Таала бу Рамазан ай. Дёртюнчюсю сыйлылыгъы: «وتصفد فيه مردة الشياطين فلا يخلصون فيه إلى ما كانوا يخلصون إليه في غيره». Ва бу айда бу шайтанланы байлайдыр. Ва башгъа айларда этип болагъан яман ишлени шу айда, шу Рамазан айда шолар этип болмайдыр деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Ва ахырынчы, бешинчи сыйлылыгъы: «ويغفر لهم في آخر ليلة». Ва ахырынчы гечеси гелгенде бу Рамазан айны сав Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматыны гюнагьларындан гечиледир. Бу ерде асгьабалар сорагъан: «قيل يا رسول الله أهي ليلة القدر؟» Гьей Аллагьны элчиси, бу Къадр гече гечилеми деп сорай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لا، ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا قضى عمله». Тюгюлдюр деп айта. Гертиден де бир адам, бир инсан бир ишни этсе деп айта, артда буса шогъар тийишли акъчасы бериле деп айта, ишни этип битгенде. Шолай ким шу Рамазан айны сав герек кюйде оьтгерсе, ахырына шо тийишли савабын алажакъ. Ай, гюнагьларындан гечмекни Аллагьу Тааладан алажакъ шо инсан. Къарагъыз. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам женнетлени ачып, жагьаннемни къапуларын япгъандыр бу ай. Гьадисде геле: «إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة». Бу ай, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биринчи гечесинден тутуп шайтанланы байлай деп айта. Ва жагьаннемни къапуларын ябадыр, ва бу, шу айны ичинде ачылмай олар. Ва женнетни къапулары ачыладыр, ва шу айны ичинде ябылмайдыр олар. Ва бир малайик чакъырып айтар: «Гьей яхшылыкъны сюеген, сен къаст эт яхшылыкъгъа. Гьей яманлыкъны сюеген, сен токъта», — деп айтардыр шо малайик. Ва гьар гече Аллагьу Таала шу айны ичинде нечакъы да минг адамлар булан жагьаннемден азат этедир адамланы. Ай, жагьаннемге гирмеге тийишли болгъан адамланы гьар гече минглер булан Аллагьу Таала азат эте шу Рамазан айны гьюрметинден. Къарагъыз. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны: Бу айны ичинде бар сыйлы гече, Къадр гече. Аллагьу Таала ону гьакъындан айтгъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر», — деп айтгъан. Къадр гече, деп айтгъан, 1000 айдан сыйлы, деп айтгъан. Ай, шо гече ибадат этмек, яхшы амал этмек 1000 айлар булан яхшылыкъ этмекден сыйлы, деп айта. Ай, 1000 айлар о 83 йыллар бола. 83 йыллар гьалиги заман адамлар яшамай да яшамайдыр. Амма Аллагьу Таала бизге рагьму этип, бизге берген олай сыйлы гечелени. Шо сыйлы гечелени биз оьтгермек булан, ибадат этмек булан биз 1000 йыллар булан, 1000 айлар булан ибадат этгенге саналадыр ва артыкъ да боладыр. Ва биз билеген кюйде бу Рамазан айны ичинде бардыр бу сыйлы ай. Ва не шо сыйлы гече, Къадр гече. Ва бу не, къайсы гече гелегенни биз мекенли билмейбиздир. Гьадислерде геле, ахырынчы 10 гечесинде болмакълыкъ бар деп айтып. Бирлери 27-нчи гечеси деп айтгъан, бирлери башгъа кюйде айтгъан алимлер, амма тек мекенли къайсы гече гелегенни Аллагьу Таала бизге билдирмеген. Неге билдирген болгъан буса, шо бир гече инсан ибадат этип, къалгъан гечелени парахат юхлажакъ эди. Шолай болмагъан кюйде, биринчи гечесинден тутуп, ахырынчы гечеси болгъанчагъа инсан ибадат этсин деп, Аллагьу Таала муну яшыргъан, къайсы гече гелегенни. Шо саялы бир гечесинде гьабас кюйде Аллагьны эсгермей оьтгермеге тюз болмас. Ай, гьар гече буса да, сав гече инсан болмай буса да, аз вакъти буса да, тавба этип, этген гюнагьлардан Аллагьгъа тилеп, я Аллагь, сен геч деп айтып, Аллагьны рагьмусун тилеп, Аллагьу Таалагъа ибадат этип оьтгермеге тийишли болур. Гьар гече этсе, шо гечени инсан къутгъармас, гьар гече этсе. Амма тек бир гече этип, бир гече этмесе, шо сыйлы Къадр гечени инсан къутгъармагъа боладыр. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны: Аллагьу Таала яхшы амаллагъа савабын артырадыр ва яманлагъа да азабы артадыр. Шо саялы шу ай инсан къаст этме герек болгъанча кёп яхшы амал этмеге ва болгъанча къаст этме герек яман амалдан сакъланмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه». Ким, деп айта, шу айны ичине, Рамазан айны ичине бир яхшы амал этсе, ай, борч тюгюл, суннат амалны этсе, деп айта, шону савабын алажакъ, борч иш этген йимик савабын алажакъ. Ай, башгъа айларда борч этген ишге нечик уллу савап бола, шолай шу Рамазан айда суннат ишге де, яхшы амалгъа да шолай савапны бередир. А борч ишин кютсе бу айда, ай, намазы болуп, ораза йимик, закат йимик, савабы дагъы да артадыр. Шо саялы болгъанча оьзюню вакътисин инсан къоллама тарыкъ яхшы амаллагъа, Аллагьу Тааланы эсгермеге, болгъанча кёп тавба этип, болгъанча кёп Аллагьны эсгерип, болгъанча Къуран охуп оьтгермеге герек. Ва болгъанча бек къаст этмеге герек гьар бир гюнагь ишден сакъланмагъа. Гёзлерин сакълап, тилин сакълап, башгъа санларын сакълап оьтгермеге герек бу сыйлы ай. Дагъы бу айны сыйлылыкъларындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وهو شهر الصبر», — деп айта. «والصبر ثوابه الجنة». Бу ай сабурлукъну айы деп айта. Ай, неге тюгюл эсе, гьали бу яз вакъти гелген, ораза тутмагъа герек. Гюн къысгъа, гюн узакъ, гече къысгъа бола, исси бола. Ай, сабур этме герек. Ораза тутмагъа сабур этме герек. Ашама сюе инсан, ашдан да кёп сув сюе. Намазлагъа къаст этме герек. Гече ахшамлар гелип таравигь намазлагъа къаст этме герек. Ай, сабур этме герек. Ва сабурлукъну савабы не затдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Женнет деп айта, къарагъыз. Ким сабур этсе шо ишлеге, яхшы ишлеге сабур этсе, яман ишлерден сакъланмагъа сабур этсе, шону савабы не затдыр? Женнет, къарагъыз, даим женнет. Шо саялы адамгъа осал болмагъа тарыкъ тюгюл, болгъанча сабур этип, Аллагьу Таала рази болагъан ишлени этип оьтгермеге тарыкъ шу айны да, ва къаст этме герек бу айдан сонг да шолай оьтгермеге, шолай узатмагъа. Ва дагъы бу айны сыйлылыкъларындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وشهر يزداد فيه رزق المؤمن», — деп айта. Ва бу айдыр муъмин адамны ризкъысы артагъан айдыр деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Ва дагъы сыйлылыкъларындан бу айны, бу берекетли айдыр. Аллагьны рагьмусуну айыдыр. Ва Аллагьу Таала этген дуалагъа жавап береген айдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «أتاكم رمضان شهر بركة يغشاكم الله فيه», — деп айта. Сизге гелген уллу, берекетли, сыйлы айдыр. Ва бу ай Аллагьу Таала сизге рагьму этеген айдыр. «فتنزل الرحمة وتحط الخطايا ويستجاب فيه الدعاء. Ва бу ай Аллагьу Таала сизге рагьму эте, гюнагьларындан гече сизин ва сизин дуаларыгъызны къабул этеген айдыр деп айта. فينظر الله إلى تنافسكم ويباهي بكم ملائكته. Ва Аллагьу Таала къарай сизин яхшы амалларыгъызгъа, ай, сиз бир-биригизни алгъа салып, яхшы амал этме къарайгъаныгъызгъа Аллагьу Таала къарайдыр. Ва сизин булан рази болуп, оьзюню малайиклерини алдына айтадыр: «Къарагъыз, мени къулларыма, бир-биринден алгъа салып, яхшы амал этме къарайдыр», — деп айтып. فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ва сиз, шо саялы сиз Аллагьу Таалагъа яхшы амалларыгъызны гёрсетме къаст этигиз», — деп айта. Ва гертиден де талайсыз адам, шу айда Аллагьны рагьмусундан магьрюм къалгъан адам, шо талайсыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге тюгюл эсе, биз эшитген кюйде нечакъы сыйлылыкълары бар бу айны. Аллагьу Таала рагьму этеген айдыр. Аллагьу Таала гюнагьлардан гечеген айдыр. Аллагьу Таала дуалар къабул этеген айдыр. Аллагьу Таала яхшы амалланы артдырагъан, савабын артдырагъан айдыр. Ай, шулай сыйлылыкъланы инсан къазанмагъа къаст этмесе, яхшы амаллар этип, яманланы къоймагъа къаст этмесе, шо гертиден де талайсыз адам деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала сакъласын бу талайсызлыкъдан да ва гьар бир яман амалдан да. Ва дагъы сыйлылыгъы бу айны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: إن الله تبارك وتعالى فرض صيام رمضان عليكم. Аллагьу Таала сизге борч этгендир бу Рамазан айны оразасын тутмагъа. وسننت لكم قيامه. Ва мен суннат этгенмен деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечелени ибадат булан оьтгермеге. Ай, гечелер, биз билеген кюйде, таравигь намазлагъа биз гелебиз межитлеге ва гьар бир яхшы амал этмеге гече вакътиде. فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ва ким шу Рамазан айны ораза булан оьтгерип, гечелерин ибадат булан, таравигь намаз булан оьтгерсе, гертиден Аллагьу Таалагъа иман салып, Аллагьу Тааланы савабын къаравуллай туруп, герти Аллагь учун ким оьтгерсе шу Рамазан айны, шо чайылажакъ гюнагьларындан, ай, янгы тувгъан яш йимик таза болажакъ шо адам. Къарагъыз, нечик бу бизге уллу даражадыр. Шо бары да гюнагьлардан биз чайылып болабыз, шо Рамазан айны тийишли кюйде оьтгерсек, къарагъыз. Ва бу Аллагьу Таала бизге рагьму этип берген бу айны. Ай, биз тийишли деп Аллагьу Таала бермеген, Аллагьу Таала оьзюню элчисин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да затдан лап да сюегенге ва шогъар да ва ону умматына да шулай сыйлы айны берген, къарагъыз. Ва бизден гелеген зат, болгъанча къаст этип, яхшы амаллар этип, яманланы къоймагъа къаст этме герекбиз гьар ким. Неге тюгюл эсе, гьар адам оьзю сайлайдыр оьзю ёлну. Ким сюе буса женнетге, тийишли амалланы эте. Ким сюе буса жагьаннемге барма, шо тийишли амалланы этежек жагьаннемге барагъан. Шо саялы осал болмагъа тарыкъ тюгюл, оьзюню нафсына тынгламагъа тийишли болмас. Къаст этип, Аллагьу Таала рази болагъан амалланы этип оьтгермеге къаст этме герек гьар адам, аявлу мени къардашларым. Ва бу айдан башлап адам негет этме герек, бу ай битмек булан шу яхшы амалланы узатажакъман деп айтып негети болмагъа герек. Ай, шу ай этип, къаст этип, яхшы амал этип, ораза тутуп, межитге юрюп, яман амалдан сакъланып, артда буса негети болмаса, Рамазан айдан сонг оьтгерермен деп, инсан оьзюню шу алдагъы яшавуна къайтып къала. Ай, намазын да къоюп къоя, межитни де къоя, гьарам ишге къайта. Шолай болмайгъан кюйде къасты болса инсанны шу Рамазан айдан башлап, Рамазан ай битмек булан да шу яхшы амалланы узатажакъман, яман амаллагъа къайтмажакъман негети болса, иншааллагь, Аллагь о кёмек этер. Аллагь кёмек этежек, шолай шону къасты болса, негети болса. Ва бу ай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, сиз дёрт амалны кёп этигиз деп айта. Эки амалны этсегиз, Аллагьу Таала сизи булан рази болар. Бирев экини этмесегиз, оьзюгюз де къутулмажакъсыз деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. О эки амал сиз этсегиз, Аллагьу Таала рази болагъан, сиз кёп эсгеригиз Аллагьны, ла илагьа иллаллагь деп айтып, Аллагьны кёп эсгеригиз деп айта бу айны ичинде. Ва тавба этигиз деп айта Аллагьгъа. Ай, оьзюгюзню гюнагьларыгъыздан геч деп, я Аллагь, тилегиз деп айта бу айны ичинде. Шолай этсегиз, Аллагьу Таала рази болур сиз булан. Ва бирев экиси этмесегиз къутулмайгъан, сиз Аллагьу Тааладан женнетни тилегиз. Ва Аллагьу Тааладан жагьаннемден сакъламакъны тилегиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо саялы болгъанча тавба этип, неге биз англагъан кюйде, сав айны ичинде Аллагьу Таала бизин дуаларыбызны къабул эте. герти тавба этип, этген гюнагьлардан гьёкюнюп, ва Аллагь, адам оьзюне сюеген яхшылыкъны тилесин. Ай, Аллагьны разилигин тилесин, Аллагьны рагьмусун тилесин, оьзюне тилесин, агьлюсюне, яшларына, ата-анасына, дюньядан гетгенлерине, сав дюньяда бусурманлагъа тилесин, дюньядан гетгенлеге тилесин, Аллагьу Таала къабул эте. Шо саялы шу вакътини биз негьакъ къутгъармайыкъ, йибермейик, негьакъ бу Рамазан айны йибермейик. Нечик де уже муну бир жумасы гетип бара. Шолай сав ай да гетежек. Шо саялы эс табып инсан оьзюню къылыкъларын тюзлеме герек, оьзюню амалларын тюзлеме герек, динни таныма герек, Аллагьу Тааланы таныма герек, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ёлун таныма герек, гюнагь ишлерден сакъ болмагъа герек. Ва Аллагьу Таала бу ай енгиллик бере. Неге гьар адам гёре, исси вакъти буса да ораза тутмагъа къыйын тюгюлдюр. Ай, гечелер къысгъа буса да, ибадат этмеге де, ай, юхламагъа да, гьар бир затгъа да заман да къаладыр. Ай, Аллагьу Таала енгиллик этген, бизге имканлыкъ бере. Биз сюйсек, Аллагьу Таала имканлыкъ бере. Шо саялы къаст этейик. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта гьадисде: «من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل», — деп айта. Ким гече вакъти ёлгъа чыгъып, ва шо къоркъа буса уручулардан, шо токътамай юрюйдюр. Ай, токътамай, ней токътаса биле, шунда уручулар гелип, шону затларын урлап болагъангъа билип, шо сав гече токътамай юрюйдюр. Ва ким сав гече токътамай юрюсе, шо уьюне етишер деп айта. Шолай ким буса Аллагьу Тааладан къоркъа буса, ким гюнагь ишлерден къоркъа буса, болгъанча алгъасап яхшы амаллар этме герек. Яхшы амаллар этме герек. Ай, эринмей, талмай, армай, инсан яхшы негет де этип, алгъасап яхшы амаллар этме герек. Артда буса Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «ألا إن سلعة الله غالية», — деп айта. Эй инсанлар, деп айта. «ألا إن سلعة الله الجنة», — деп айта. Женнет, деп айта, Аллагьу Тааланы багьалы заты, багьалы заты, деп айта. Ва ону къазанмагъа къаст этме герек. Ай, адам юхлап, нечик де оьтгерген булан бу яшавун, гюнагь иш де этип, Аллагьны да танымай, намаз да къылмай, ораза да тутмай оьтгерген булан женнетни къазанып болмайдыр инсан. Ай, женнет багьалы затдыр, Аллагьу Тааланы багьалы заты. Ону къазанмакъ учун тийишли амаллар да этме герек. Ораза тутуп, ораза тутма герек, намазны юрютме герек, Аллагьны таныма герек. Шолай яхшы амаллар этип, яманлардан сакъ болуп, женнетни къазанма герек. Ай, нечик де оьтгерип бу яшавну, артда болагъаны болур деп къойгъан булан, о тюз болмас. Оьзюню нафсына аркъа таяп, шайтангъа тынглап юрюмеге бу осал адамдыр. Ай, Аллагьны къулу буса, Аллагьу Тааланы ёлун юрютме герек. Аллагьу Таала борч этген затны юрютме герек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген ёлну юрютме герек. Бу дюньяны къулу тюгюл, шайтанны къулу тюгюл, нафсны къуллары тюгюлбюз биз. Аллагьу Тааланы къулларыбыз ва Аллагьу Таала борч этген затны юрютюп, Аллагьу Таала гьарам этген затдан сакъ болмагъа къаст этме герекбиз гьар ким. Шолай этсек, шолай оьтгерсек шу айны да, ва дагъы оьзюню яшавубузну оьтгерсек де, иншааллагь, биз талайлы болуп, женнет агьлулардан биз болажакъбыз. Ва Аллагьу Таала бизге кёмек этсин шу айны оьтгермеге оьзю рази болагъан кюйде. Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берсин яхшы амаллар этип, яманлардан таймагъа, яманланы къоймагъа Аллагьу Таала насип этсин. Аллагь бизге рагьму этсин. Бизин ата-аналарыбызгъа, бизин дюньядан гетгенлерибизге, сав дюньяда бусурмангъа Аллагьу Таала рагьму этсин. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي؟ تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك.